لا. external views of the skull. أول شي عندي norma frontalis أو ال anterior view. Features of the anterior view: frontal bone, curved bone, direction downward to form superior margin of the orbit. Features of the frontal bone have supraorbital foramen or notch. هنا عندي supraorbital notch، هنا supraorbital foramen. Structure passing through this foramen: supraorbital nerve and supraorbital vessel. أيضا عندي هنا superciliary arch both side. superciliary arch. This arch تكون more prominent in the male than female. Superciliary arch. Between two arch depression area named labella. هذا الارش إذا أفتحه ألقى جوا frontal air sinus. هنا frontal air sinus. شوف هنا هاي superciliary arch. superciliary arch أفتحها ألقى جوا frontal air sinus. Frontal bone articulate medially with the nasal bone. هاي المنطقة راح أسميها ناسيون. N-A-S-I-O-N ناسيون. And articulate with the frontal process of the zygomatic bone. Frontal bone articulate medially with the nasal bone. هاي المنطقة سميتها الناسيون. And with the frontal process of the maxillary bone. And laterally articulate with the zygomatic bone through the frontal process of the zygomatic bone. This main feature of the frontal bone. Nasal bone. Two nasal bones, right and left. Nasal bone form the bridge of the nasal cavity, and with the maxillary bone form anterior nasal aperture. Anterior nasal aperture. Nasal aperture separated into half by vomer bone and perpendicular plate of the ethmoidal bone, and have superior and inferior conchae fellow for the ethmoidal bone, and superior and middle conchae. هاي superior conchae اللي هي shelf like projection, and middle conchae for the ethmoidal bone. Inferior conchae separate bone. دول اللي ناخذهم إن شاء الله in details من ناخذ النيزل كافيتي. أجي هنا بعد أشوف in the frontal view the maxillary bone. Maxillary bone form part from the floor and medial surface of the orbit. Form lateral nasal aperture. Form the nasal aperture. Form the upper jaw. And form hard palate. Part from the hard palate. Features of the maxillary bone contain infraorbital foramen. Infraorbital foramen.
and anterior nasal spine. Alveolar process. Collection of the alveolar process form the alveolar arch. هنا عندي أيضا intermaxillary suture. Zygomatic bone. Zygomatic bone articulate medially with the maxillary bone and superiorly with the frontal bone and laterally with the temporal bone. لذلك هاي process أسميها temporal process of the zygomatic bone. Frontal process of the zygomatic bone. Maxillary process of the zygomatic bone. Foramens. هنا هاي فورامين اسمها زايجوماتيكو فيشيال فورامين، قريبة على الفيس، إذا زايجوماتيكو فيشيال فورامين. مفروض هنا فورامين ثانية اسمها زايجوماتيكو تمبرال فورامين، بس اللي أشوفه هنا زايجوماتيكو فيشيال فورامين. هاي المين features of the anterior view. تمام.